martang yang mahita. Dameni di batana sumurun sensalu roha imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ora semadi hita saluna hatani di batani hita imana tersurat di Maliaki bidusada ayat sada satu ayat onom sonoma hatani di bata. Umma hata lubba-lubbani jahubatu Israel marhiti siya pamangan ni si Maliaki. Nung haholongi hamunin na Jakuba, alay di do kamudo, marhiti-hiti hami di haholongi ho. Dasi isa dunian hahan si Jacob ni na Jakuba, hape si Jacob do, ubay kasudungan ni Rohak. Alay anggo si isa nung hagigihon, jala hubain akaduluk na gabi haholongonan. Jala pagtarian nung hupasahat tu at tuasu akka na di perhorsihan. Tung sura dohono ni Edon nung niya matartabak kami alay marhubas mahami mangulahon paulihon akka turanggong. So ngono dohatan ni Jehovah Sebaot nasida paulihon muse mga loha gabi kuaran ni halak nasida luat ni hajahatun. Jala bangso Panginoon ni rimas ni Jehovah sa lilingnam. Iko sanga idaon ni mata muna may gabi do kono muna ma timbul do Jehovah sugot salpusian parbalohan ni Israel. Iko pasanga pun ni anak ni Amana jala anak somang tuan na. Molo ama ahu didiya do hasanga poko. Molo tuan ahu didiya do biar mida ahu. So ngono dohata ni Jehovah Sebaot Tuhamu malim akkana palea guarhu. Ape lam didok hamudo marhiti-hiti hu palea hami guarmi. Ido sahana. Donga saha persyaun di bagasan Yesus Kristus. Adorang so tapahiba-hiba turpukon sian buku Maleakeon. Aledong masada barita namar donga poda. Mungkin barita nunga jujut tabiki adong dua yanakon dua namar abang adik. Alay berbeda karakterna berbeda pangalahona. Ia siap pudani soi nama juga na doh jahatna. Alay siya kangani soi nama burjuna doh mengulahon akan uliak kanadengan. Alay singkat cerita anggo siap pudanon dakya lewat ari anggorang nama nakodo nama berbeda bahkan akan nama ngulau karorangan. Di sadatiki anak siap pudanon ima terjadi perampokan di sada kota Roma rupanya ke polisi jala ditebak mah dak dana nama nakoon jala pashona hera adorana alay dinahona adorana merkati memang lari dungi dikejar polisi mah apesa matujebu dibering abang nema dibering panebahan dungi didok abang nema buka bajumi buka atop dibuka ma terlalu martabuni ina dibuka laos dipakai abang nema baju ne teroma polisi pitor ditakuk ma abang nema dibuan tu penjara dungi mangangguhi ma siap pudani mangangguhi manggine marningot burjuni holong ni abang ne pola manggetihon anggine tu bagasa penjara alay mamuka siya ni gabi bertobat ala ni holong ni abang ni. Dia makadonga saha porsyao. Songonido anaing teda di bagasa turpukon. Holong asa unang taraguhon. Belajar sian ima naniguaran ni buku panuirang Maleakyo. Nunga huhaholongi hamo ninna Jakuba. Marhiti ami dihaholongi ho ninna bangsui. Isondo berengot tadi hamo kadonga saha porsyaon.
arti maliaki utusan. Jadi baga 10 tahun sada di komunikasi na makatai sada hatani di bata na di pasaham. Ima marhiti maliaki na babuahon holong ni roha ni bangsui, holong ni roha ni di bata tutonga-tonga ni bangsui asonang marganggu ni roha na sida di patuluhon hagangguan ni bangsu juda do. Ima holong ni roha ni di bata tu na sida ganggu holong ni roha na sida ganggu ro na sida marnida na di holongi di bata marhite na manungkuli ido benedo disungguli ma ima dipakai ma taringo tu si Jakko dohot si Esau labatan na di sidi gobarhon taida dia makadongan gobarat dui patuluhon si Jakko do di haulongi di bata dang si Esau do anak siahan sasitong na ibadah mana dapotat tiatianan anak siahan sian amana alay bahasa gabi si Jakko dipilih di bata menarik dui dang di pasu-pasu di bata tanong ni si Esau gariada diroksoko di bata akahuta ni si Esau molo neng Paulio na ikon roksoton di bata dui di baga-baga di bata do bang sujuda ikon i manaking ikosanga idon ni mata nasida habubu ni baga-baga ni di bata di bang sujuda ikosanga idon ni matam gabidon nasida matibulu Jehovah sogo salku sian parbalohan ni Israel na marlapata dinunga di baga-baga di bata pasu-pasu na to pinopar ni si Jakob jala uhumon na pinopar ni si Esau ido sakka ni di bata tu bangso Israel do tu bangso naolo macalo asini rohani di bata pemilih tu ni di bata di bangso Israel alani asini rohana do dada alani haburjun Israel ikonido sadar niyan nasida asaboton nasida dang alani haburjun alay tung asini rohani di bata ido balik ido lapatan ni holongi sarupa nakingani songon abang nay namanggatihon sampai lo dipencarakan alay jujud do nasida ganggu jujud do dang diboto balgani holong ni rohani batatu nasida umma nagabi teider pani dihagi Jakko si panta olo madabu nasida tugijang niro dang diboto nasida naong dia holongi di bata saya dipikir nasida do alani guguna ido dosa ni bangsu ido madabu nasida tuagi jang alani teider dibukti hod di bata holong ni rohaneng lanirong nama say argana na yung idot na siya trupukon. Siya barita ima na pinasa ni si Maliaki di son. Adong neneng beringotan na prajulo na neng pasahaton na do ima di bata dakya berubah holong ni rohana. Ido benedo si Maliaki. Maliaki mengungkapkan sifat Tuhan tidak pernah berubah. Dangolo hok do di bata. Ido benar olo si bata tedion mulai dion setialah sampai akhir saya burju mahon lapatan na bahwa Allah yang setia jana dakka berubah di bata nang diholong ni rohana dia kekal dan dia tetap setia dan konsekuen di dalam kasihnya ido nanaing idotan nang pigu du sa bangswing namping manudda bangsui alay beikul berengot tado kesitian ni di bata makaholongi bangsui odo sada sifat ni di bata mengasihi umat itu sekalipun nakal na padua kun berengot taro di si manakai ngani mas bagas di dok bahwa sebutan nama Tuhan menimbulkan pandangan yang berbeda di narupani ido benedo di ayah onomi ikut pasanga pun ni amana jala anak somang na tuan na molo amamu aku di dia mahasawangku molo tuan aku di dia do biar ni ato songon odo hata ni jebot tu hamu malim akan apa lia guarhu hape lam nido kamu do marhiti upali hami guarmi
Napatan na di si diamak kadunga sahapur siya hata ama bapa. Na marlapatan di ima salah satu na tayo na ngani Tuhan menyebutkan dirinya Tuhan. Sebutan ini madok ima na ngani Tuhan asa di bagasan peju na ngani Bapa Tuhan Sang Pencipta. Na marlapatan di sada otoritas sada ima na ngani buktina di batam na luar biasa petuduhon holong ni rohana tutonga-tonga ni bangsui. Jale di situasi na songon ido bangsui alai di bata hot jala dang berubah di bata makka holongi bangsui. Jangan mengukur kasih Allah hanya dari dengan situasi hanya aman dan nyaman. Alai di keberingot tado nang dia kahamaulo ni. Setiap manusia pasti memiliki pernah pergumulan. Alai di pergumulan ini beringot supaya kita tidak pernah meragukan tangan Tuhan do padongannya do tolong ni rohana. Ala di sido gabi sipata songo suku-suku ni di dia do debata jujut berpikir sipata saya lulu di dia do debataki. Alai di situ berengot Tuhan tetap mengasihi. Tuhan mengingatkan umatnya bahwa kasihnya tidak pernah berubah. Koni berengot tota. Napa dua umat yang kehilangan rasa hormat nakengani. Songon na di bagasa trupo tahun. Asa berengot tado nang pe songoni jugal ni bangsui alai. Holong ni rohani di batatung suyado ngubah-ubah. Tetap do dihaholongi jala di patuduhon di bata holong ni rohana. Los imara gebisada berengotta na pinasa ni si Malaki. Tuhan tidak mencari persembahan yang besar, melainkan hati yang benar. Nampi songoni bangsui. Allah mencari penyembah-penyembah yang benar, yang betul-betul hidup di dalam roh. Hidup sada ibadah tanpa hormat ala penghinaan kepada Allah, tetapi ibadah dengan kasih dan hormat ala persembahan yang harum di hadapan Tuhan. Burda jauh ni di Yohanes 4 ayat 20. Jala hidup kesada pilihan na mangulu molo ibadat tay yang penuh dengan imaholong rasa hormat dan yang sian serep ni roh. Na perpuri madia makadungan marhiti panurang maleakon dijo asa berubah, dijo asa ima uduk tu huasoni debata. Tuhan tidak menegur karena benci, tetapi karena ia rindu umatnya kembali kepada kasih yang semula. Tajahame di malaki tolak bidwi, kembalilah kepadaku, maka aku akan kembali kepadamu. Ikan hidup roh mahamu, balik mahamu, mulak mahamu set tuau. Asa aupe neng mulak matuhamu. Inilah patah hadu idut tadi sing. Asa ibadat tay, nasa persobot tay ikut mencerminkan rasa hormat kepada Tuhan. Jala ikut sadari do, ima holong nirohan debata nama sai luar biasa di perjalanan ningulut nang pejahat tidak songon siap pudan nakengani nang pe begitu jahat melakukan jahat tapi abangnya rela menggantikannya. Lasodo gak bisa ada odolat tuhita. Memberi nyawa, memberi yang terbaik dengan bagian kasih. Ido holong. Alni gak bisa ada suku-suku datu hita. Tutongat-tongat. Nunga songod di hita maka holong ngata jolma. Nga songod di hita maka holongi di bata. Sada suku-suku non hita mengalusi dengan rasa hormat kita kepada Tuhan. Dengan rasa hormat kita apakan pekerjaan Tuhan. Mari kita memberikan yang terbaik karena Tuhan ingin mana bukti kita mengasihi Allah, karena Allah sudah lebih dahulu mengasihi kita.
nunga alani taida do taida matata dono tama tibulu Jehovah sugut sian nasa parpalohan ni Israel. Allah mau menyatakan, perlu kita renungkan, jangan pertanyakan kasih Allah kepada kita, tapi salah dan pastikanlah bahwa kita sungguh-sungguh merespon holong ni rohani di bagasan haporsia, di bagasan holong na luar biasa di lotu kita. Tong tidak maholong ni rohan dewata di perjalanan ingulutta. Amin. Mauliati mariho ali Tuhan dewata marhiti hatam nabadi. Amin.